Ja nüüd ka mängu parimaks valitud Murat Veliev meiega. Palju on võidu puhul, kui rahul on oma mänguga täna oled, tekitasid väga palju esimesel poolel ka teravust? Alustuseks suur aitäh. Väga rahul ei saa jääda, kuna esimesel poolel tuli natuke liiga palju praake sisse. Aga õnneks poole ajal saime korraliku motivatsiooni kõnetreenerilt. Ja ma arvan, et suutsime ennast nagu kokku võtta teisel poolel ja olime nagu julgemad. Oli teil raske mäng Euroopas ka, küsin just mängija poolest ka, et kuidas see mentaalne pool hetkel tiimis on, kuidas riietusruumis suhtumine ja kuidas te toime olete tulnud sellega? No, pole kerge selles suhtes. Kaotada pole kunagi kerge, eriti nii valusalt. Pole midagi teha, me üritame üksteisele toeks olla ja sellest nagu välja tulla, et me ei saa liiga kaua sinna jääda. Aga edaspidi nüüd teil on kindel siht silmes Premium liiga tiitel, praegu 2 punkti vahe Floraga, aga Floral üks mäng varuks. Kuidas nüüd see hooaja teine pool enda kasuks kallutada, et see tiitel ära võtta? Niimoodi on raske öelda, aga ma arvan, et me lihtsalt peame enda töö ära tegema selles suhtes. Iga mäng peame keskendunult mängima ja 3 punkti lihtsalt koju tooma. Täna 3 punkti saite, palju õnne ja edu edaspidiseks hooajaks. Aitäh teile ka!